ndikulandireni nonse kumene mungakhale nthawi ino ya madzulo kwamene kwanu kuli madzulo chifukwa kudziwa siziko lonse kumene kuli madzulo kwina mwina masana kwina ndi mamawa ya nthawi zimasiyana komano ngati mukuonera hot current lero la mulungu pa 15 December 2024 mumve kulandiridwa kwanu kuti takulandirani ku program yathu yapadera imene tikhale tikuunika nkhani zokhuza report imene Commission of Inquiry yatulutsa itakhazikitsidwa kuti iyankhepo zina ndi zina. Mbali zakuno muli ndi ine Ndevu Zamwayi Wanderer Nkwenda View Msisia manso ndilandire achimwene anga abayana chunga takulandirani bayana zimombe amene timakunyadirani kuti amapha ng'ombe. Mbali yawo kuti ndi amsuku amsukuluzi a Jona Pankuku amsuku takulandirani momwe tupanga programu iyi ndikuti tidakakhabe tichidwi za namondwe mkuti chani zina lake kuti chido namondwe kuti mainawa achido akuti akudusa ku Mozambique afika tinaona zithunzi zina za Pemba aonekabe kuti mphamvu yake dali yambiri mphepo komanso mvula. Maripoti ena kuti nkutheka kuti mwina chaku mulanje ujeni kuphalombe kuikhoza sokhala kuti padakali pano pa mwina yafika. Sono langizo ndilomwe lija kuti tiyeni tikhale tcheru amene tili muzigwa tiyeni tisunthire mu mtunda tisakhale busy kupulumusa katundu tiyeni tipulumuse moyo. Zonse zisale amatero ogulisa waiti ati moyo usale tengani zinthuzo. Sono namondo ameneyi ayi ndithu titokoza za nyengo. Atangozindikira kuti kukubadwa namondwe akhala akupereka ma updates ndithu kuzera mu njira zosiyana mafoni mu anthu akulandira ma text messages nkhani tikuyika ma TV ma radio komanso kulemba ma news mwathu online pages chonde tateni tizikhala ndi chidwi kufuna kumva kuti zimezi zikukhala bwanji kuti tipulumuse miyoyo nimati tiyambire pamenepa. Lero program yathu ikhala yapadera Azibambo inu nkhani imene tikambirane mu program yathu ya lero ndi imodzi basi titakhala pansi tinaona kuti tisanamepo apa kuti tikoza kukamba nkhani ziwiri lo zitatu pamene so tufuna tiunike za Commission of Inquiry report imene yayankha mafunso ena ngakhala anthu ena abe zina sadakhutisidwe koma tufuna tiunike nkhani imene ndi tinaona kuti ife titenge nthawi yokwanira tiunike zinthu zina mwina muyikapo nthawi ndi lero tikhala ndi nkhani imodzi yokha imene tufuna tikambe za report imene president anakhazikitsa Commission of Inquiry ndiye samunali mu November amene mujamu kuti apereke report imene ilipofika mapeto pa 30 November koma zimene sizidatheke chifukwa chokuti adapempha ku 14 days ndi report imene ilatuluka dzulo adamba kuwerenga chama 5 mpaka na 9 4 hours akuwerenga zimene apeza malingana ndi zimene amafufuza ndifeyo tidazika ndithu madongosolo angapo kuti tikambirane amalawi tiuzane zoona chifukwa malingana ndi ntchito zimene anthu timagwira zilipo ntchito zina anthu sangathe kuyankhula zoona adachikonza kuti wo akazayankhula zoona mwina zacho sa ntchito akazata ndi sadi na zoona ayi amakhala ndi kadecorum kawo ife pano sitilabada chilungamo muchike kuseri kwa mwala timanyamula mwalawo nkupeza chilungamo nkuchinena mmene chilili chifukwa timakhulupirira ndithu kuti pokhapokha pamene tikuuzana zoona pamene tikonza kukonza dziko linoli moona mtima osati mumanamizira kunyengerera mabodza ife zimene zositipanga nawo chifukwa chake timabwera pano unali program ino sitinyengerera komanso sitimapepesa na nkhani tiyambe ndinu maphang'ombe anthu akhala kudikira mwachidwi kuti kodi kubwera zotani ndi dzulo tonse tazimvera tokha mmene awerenga report imene jayi kutamveka kuti a president ananena kuti musanandipase ine auze nikaya Malawi kuti no kena kabwere kwa ine trusting issues potengera background ya nkhani kuti anthu ena akhala kumaona chanjani ndimati kuyambirira ningofuna ndimve reaction yanu tilo wano ma details but mutaimva report ija what was your reaction munayivomera munayilandira bwanji nkhani meja munati chani noyo ngatachunga atamaliza kupereka report choyamba nditayamba kumvera kumvesera kapena so kumaonera naona kuti inali report ya Itali chifukwa mafika size yonena kuti kutopa ndikuzakhala ngati mwina usinza kuzati paja ndili pa ntchito ndikumvera mpaka na ndi 2-3 hours yonse kumathamangira ku 4 hours. So I felt like it was very detailed inali kuti inakamba zinthu zambiri very comprehensively ma area osiyana. It's not surprising fana nena kuti anacheza ndi anthu about 120 amene anayankhula nawo kwapanga interview. Ndiye my impression yoyamba inaonena kuti report ndiye iyi yabwera
koma zinthu zina zimene mwina ndimazifunsa zikuoneka ngati kuti mayankho yake amba kusongola kuti kodi nkhani ija inaenda motero right kodi zakuti zinaenda motero. So report imene inathandiza komanso ndinena kuti chigawo china panali mafunso ena amene sopana amabwera chifukwa cha information imene imatuluka. So report ija inayankha mafunso ena komanso yapereka mayankho ndi kuperekanso mafunso ena. Komalizira ndimazifunsa kuti kodi mene yabwereramo report iyi kodi anthu aivomera kapena ayi. So for me I'll tell you kunena kuti pali zinthu zambiri zimene ngati dziko tingathe kuphunzira, pali zinthu zambiri zimene ngati dziko we should be ashamed that have come out because of the report. Muli zinthu zambiriso zimene I think amalawi mwina adakali ndi mafunso. So ineyo ndimayiona ndithu kuti ntchito yagwirika koma mayankho ena aperekedwa, mafunso ena akuoneka kuti akubwera chifukwa cha mayankhoso ena mwina amene aperekedwa. That was my initial general conclusion. And pomaliza nimanena kuti kodi munthu amene anachikhazikisa kunena kuti achilima ndi anthu onse amene mndege amene mu Donia ija anachita kuphedwa, kodi report iyi lingampange kuti mpange convince, can it make someone turn around? I don't know. Koma kwambiri ntaimva report ija sinasiyane kwambiri zimene so ena ma technical experts amene takhala tikucheza nawo akhala akutiuza kuti komati ife tikuona ngati zakuti zinali bwino koma poti we didn't think it was official and professional tizibwera pano tizazikamba zinazo. Ndikhule motero reaction ya maphangombe imene yoyo asiyaso funso kumene koko kuti kodi kwa munthu amene amakhulupirira kuti chidali chiwembu chilipo chinthu chimene chingampangise kusintha maganizo amenewo. Inu amsuku mwayilandira bwanji nkhani imeneyi? Ife pano a hot current. Yes. Ndife and Hamods amene tinayima advocates. Yes, kuti kukhale commission of inquiry. Yes. Issue iyi kuti ena ake chaphwere mitima pabwere ndithu osakhalaza ku Germany tinkanena kuti tili mafunso ena tiyankhane tokha kuno Malawi. So a president after so much pressure from anthu kunapeza kuti akanda tiyeni titani tikhazikitse. So tinkafunsana mafunso amene ena mayiwo adabwera ngati ma terms of reference ku committee imene iyi kuti tifuna tiyang'ane izizi. So wandifunsa ine kuti ndayilandira bwanji sindisiyana kwambiri ndi mmene wayana wafotokozera. Panali zina zake timanena kuti kuti zizakhala bwanji. So kwapeza kuti through my interviews ndi anthu ena certain things now, certain details are now coming out. Kuti abazina akhala moterate. Okay? So zina zake zimene ifeyo ngati program usu kinkazi panga question. We have been vindicated. Kunena kuti mwina munali tizibwana. Mwina mafunika nditu tizikwapo tabu bwino. So mwanena kuti tilo wankati. Yes, tilo wa details by details. Mafunso yes. Ndimaliza yaso ndimene alankulira ochunga kunena kuti when all is said and done kodi kukhala closure mwa anthu modani. Tindi ma stakeholders osiyana amene alandira nkhani iyi. Tindi akubata. Tindi akuchipana. Tindi akuboma. Tindi amalawi in general. Amene aja osaje timanena kuti amalawi tawaluza. Kodi taphunzirapo chani pa izizi. My mistakes for amene taona ndi atiwo. By the end of this program, si choka program ino tisanauzane kunena kuti apa we could have done better. Apa panachita kachipana. Kodi panali ndani apa? Uyu ndani uyu mwana wa ndani akalekelera izi. Tikamba program ino. Yes. So ndiyambe choncho. Ochunga tisanapite be ukoko pardon me. Do you think memunanena munja kuti kwa munthu amene amayembekezera zosiyana ndi zimene report imene lililanena, do you think kuti pali kuthekera kuti nkune kuvomereza kuti akulaku mwina nkutheka zimene timaganiza ifeyo si zimene mwina zidachitika mwina zoona zine ndizizi kapena anthu ena ake will never be convinced no matter who you bring, no matter what you find, iwo azagwirabe pa zimene akuganiza kuti mwina ndi zimene zidachitika? Ine mkuona kwanga ndikuona kuti anthu ali pa magawo almost awiri amene ankanena kuti apapa pali chiwembo koma anthu aja ali zigawo ziwiri. Chigawo choyamba chayamba sopano kumazifunsa kuti what if panalibe ndi chiwembo chimene chinachitika. Why? Pali information ina imene yatuluka yokuti tampangisa munthu kumanena kuti komatu kunena zoona kumbaliso ya ndege, kumbaliso mwina ya iwo amene amayendesa, mwinaso kumbali ya Malawi Defense Force ndi kasungide kawo kakatundu komanso ndege zawo, mwinaso kuli gawo imodzi imenenso inatekapo imene contributed inotungozi imene. Then pali gawo limodzi la weather fatamva ndi matestimony osiyana kuti even family ya malemu Kasambala anakwera ndege icha kupita kunkarabe kumzuzu on route kupita kunkarabe anavomerezanso nawonso kuti the weather was so bad to the extent that they were prepared kuti asakwerenso the same flight inokubwerera back to Blantyre ndi kulilongwe. So
mukati muone kuti pali nkhani ya weather imene yatuluka very strongly ngakhale iwowo amndegeo anachita communicate ndithu kuna koma kunoko major turbulence amabampu weather nyengo siri bwino ndiye kuti chigawo china chonena kuti kumaona kuti kumakhala ngati kuti a president tukhala ngati ulendo osama odziwa kukhala ngati kunena kuti pamene anafika mdziko muno a vice president iwo osama dziwa so anthu ena atomaona ngati kuti so the president did not know about this maybe mwina disanali involved koma ndinene koma on the other side alipo anthu ena amene nothing of that will convince them ena onena kuti yayi zonsezo olomutanena china chilichonse kuti ka president samadziwa kuti achilima anatabwera mdziko muno kuti atenga ndege anazindikira ngozi itasowa ndege ija isizi ngati pangise befe kuti tisinthe maganizo athu so amalawi ali ogawanikana maka awa amene adachikhazikisa kunena kuti iyi inali ngozi yochita kukonza they're still divided because ena anthu nawo amene they see kunoti koma ndipena pake ndimaona kuti mwina dizi nthuzi I think inali ngozi koma anthu ena they are not still convinced yankhe motel chabwino abankuku msukuzi ngozi kapena man made No, I think mungandi fusa loterolo. Yeah, timangonena kuphera mphongo basi paja remember tikulowa magawa papa kuti tiziona. Yeso ningowalitsa unena kuti anthu ena ake abana patavuta patadani. How accurate certain information can be. Ngakana anagwira kunena kuti anthu amene ajalechera kuphedwa. Abana ndio munakhala kuti commission of inquiry kuja mwaikami kanjiro khauka. Omapemphera kangati patsiku anthu amulungu awo ndiolondola olangero tsikani tapanga commission of inquiry these people will not change to them these people were killed some people had to sit down ndo amaganiza choncho so ine mwina kuti kuganiza sikumena kuti muzikhalanso kuti kuli backed ndi some facts kapena nthawi zina zimakhala kuti mwina ndale zangolowabe kwambiri ndiye ndifane kuti ineyo sindifane kuti ndiwaletse kunena kuti asaganize mena aganiziramo let them hold their view ndi alipo ena amene amadzangana kunena kuti wait a minute what if what I'm saying is not conscious order what's the chance if I'm home now my wife is calling me so sindikuyankha what you married very married okay just sindikuyankha now my wife akangobaka conclude kunena kuti mwina apitatu kwa mai 2 alipo ndikundunga kuganiza atu ndikufusa atu tauzani awa kufusa achuti mufuna mzindo kesa listen I agree with you how because you said it now as can't make it come on conclusion to give what if side kumene ndikuganiza because abana tiziganiza mbali zonse if we are not there so before we jump into conclusions mene munena tiyangane zinthu quick one. Yes. Wachibale wina anapanga post pena pake onena kuti I wish the dead could speak. Yes. Chifuka pali zinthu zina zimene akudziwa ndamene mndekewo ndi mulungu. Yes. So but ifeyo ponena kuti kufuna closure TSSabe na ndipo nena kanusa akakunena kuti aliponso anthu ena amene akumatha kuona kuti kumatwa papazo kuti itopeze kadi kuti ndi human factors ndi weather nzoona koma chifukwa cha mmene anapangira hando iwo amene ali adindo nditero zinapangisa anthu ena kukhala ndi mafunso andi mafunso amene acha ndi amene akukolezera moto to the conspiracy theories ndimafuna nditero chabwino tiyambe kulowa mkati mutinenenso apa kuti imene ananenera commission of inquiry kuti even nyumba zofalitsa nkhani anayankhula nawonso even ku times kuno adayankhula nawo and ine disclaimer pano inenso ndi mmodzi mwa anthu amene adanditana kumene kuti akandifunsa mafunso ndinapita akandifunsa mafunso yes so I just wanted kuti akadziwe kuti adanditana kumene kundakayankha nawo mafunso koma tili pa nkhani imene yoyo padali anthu kudandaula even composition ya commission imene iyi iya mulibe wakuti munakha wakuti number 1 tikamakamba nkhani imene mwamsanga ifati nkhani zambiri zoti tikambe padali anthu ena awiri amene adatula pasi maudindo awo Sylvester Namiwa komanso Abusa Nyirenda anthu anyirenda usitinadziwe kwambiri tazazindikira mochedwa kuti udanyirenda sadapite nawo komanso aujeni wa commission amadandaula kuti anthu amene amawu aitana anthu they were not forthcoming ndi information imene inakathandiza kutanthauza ngati kuti amalawi ambiri timakunda gossip mangonena maboza nthawi imene takuitanani kuti bwerani muyankhule anthu amati ine sindikonda magulu chanjani the same way mukaona even ku judiciary Judicial Service Commission yes kumadandaulidwa ayo khanga kuti zakatangale anthu anauza bwerani muzatiuze kuoneka kuti ambiri timafuna basi zingolemba ma social media mu koma kuti tibwere tizanene pamalo enerera ambiri fe we chicken out nimati tikambe nkhani zitatu zimene zimophatikiza composition
ma resignation aja komanso people not forthcoming with evidence tiyambe ndino maphangombe how would you sum it up ndiyambe ndi yomalizayo kunena kuti Amalawi, if we want to fix this country, we should rise above gossip. Ngati ufuna kuti tikonze dziko lathu tizifika nyengo yomanena kuti izi sizocheza izi nzofuna kuti tikonze dziko. Ngati tizingolemba zinthu pa masamba mchezo anthu nkupanga malaiki nkupanga basi nkuthera pomwepo, I don't know how serious we are about this country, because mwayi ukaperekedwa kunena kuti tazanenani chilungamo, ina would have fought kuti wina aliyense amene ali mafunso kapena ali ndi umboni wina wake ugwirika, pitani go ndikupanga testify, overwhelm amene akupanga mainquiry leo ndi information imene itithandize ngati dziko kuchita pinpoint pamene zinalakwika, ndipo ngati panali anthu amene ali behind the accident adziwike. Koma tikapanda kuti tikuthawa kati kama makhala mantha ngaye makhala kuti basi timango ndikupiwa gossip, ine I believe is a lost opportunity kwa iwo amene amayankhula ngati kuti akudziwa zinthuzo kwa mwayi utaperekedwa, they didn't show up. Chimodzimodzi manenera kucha judiciary. Please, let's get to that point onena kuti when Amalawi akanena kuti tiyeni tikonze chinthu, let's go in full force. So I'm really saddened, ngakhale I'm saddened ndikusangalalabe kuti anthu 120 anapanga testify. So ndikuona ngati kuti ndipaja amazanena ku akamapanga maukwati nchalichi amazafunsa kuna alipo amene ali ndi cholesa choti anthu awiriwa asakhale pa banja loyera kena kama safika nthawi yonena kuti ayi ngati palibe ndiye basitu sasayankhuleso amafika potero. Now ndimangoganiza the same principle kunena kuti why would I continue kumaperekera umboni on my social page pomwe patapezeka mwayi kuti ndikaperekera umboni koma ineyo sindikufuna kutero. So in as much as it takwinena composition kwa ndikuona ngati kuti it was a missed opportunity for some people. Very quickly on the composition ya gululi mukaona mmene muja munali mafumu, munali madokotala, munali anthu achipembezo, munali anthu ma technical experts osiyana-siyana, munali anthu maloya, munali anthu azamalamulo ndi anthu ogwira ntchito zosiyana-siyana. For me, I actually felt kunena kuti even pamene amawerenga report ija, you could see these are very confident Malawians, very experienced in so many. You can see mutagwawo now ambiri wosudu kwadziwa agwira ntchito malo osiyana-siyana. Iwo amene anapanga resign pa zifukwa zawo. Ngati namiwa I think he came out in the open ananena mu social media nchifatina adziwa, koma Atone Nyirenda sana nene mwina mu social media nifake mwina sinadziwe anali ndi ufulu wochita resign, anali ndi ufulu wosatengapo gawo ngakhale anasankhidwa. So we cannot blame them, ali ndi ufulu ndipo I don't blame them, anali ndi ufulu wotero. Koma what I just wanted to say is kunena kuti nkhani ya composition there can't be a composition of an inquiry imene wina aliyense 100% as anene kuti koma imene ena nanena kuti itinene tikemo mwina anthu a family koma you know it's like kuti ineyo ngono wanga waphedwa ndi anene kuti ndikafufuze nawo vuto imene makhalapo ndi the emotional attachment. In fact malamulo akuchipatala ndionena kuti dokotala ito akhala kuti kandi mkazi wako ni dokotala kama mwamuna wako ni dokotala amazichita recuse pali ndithu malamulo amene onena kuti iweyo umayima pambali chifukwa cha connection imene muli nayo amanena kuti ena agwire ntchito imeneyo. So ndimangofuna kunena kuti composition in general nimaona ngati kuti Malawi onena kuti awodziwika bwino olemekezeka in so many ways, palibe munthu opanda floor Malawi muno. Koma at the end of the day kuti Malawi aikhulupirira commission imeneyo because of the team. It's I tell you, they never believed the team right from the beginning. But as far as I'm concerned, I think they tried. My findings are digital discuss pompano. Chabwino abankuku. I wouldn't agree more this many alankhula ochunga kunena kuti alipo ena alembapo kunena kuti wakuti is connected to wakuti awo adakwatira kwakuti inene ndona ngati kuti mwina before we begin judging the individuals tidziyang'ana ntchito imene awapatsa awapatsa ntchito iyi, what are the terms of reference disease a now if you come from kwapanga judge tuwaweruze on their ability to do the job at hand. Because if we nalituwana kunena kuti sana mwanitse is it because they are related to akuti kapena pala factors ena, because that's a very big problem bakana very kagaba zinazo kuzana ndi nalabe umtali manje mukumbukira tikana kuti sometimes mwina timathamangira kupanga judge kuti the fact kunena kuti ali related ndena yake so you insert their knowledge kunena kuti ndekuti basi akha biased towards anthu yake. So ileo mina unena wayana kunena kuti munali and from different disciplines. Amene ena yake sungolemekezeka ndi kuti mawadziwa ileo I wouldn't judge them kunena kuti haya inalo point awamena nazoka anamiwa anabwera kulankhula zawo anamiwa angafuna ikhale on camera. Yes, akadeo. So another idea nazoka sinikana now yes. He had the right to. Atone Nyirenda we don't know. We don't know. So ndimona ngati kuti it's okay. We will now be looking at what yapesa chani. Chabwino.
tiyena kwa kuti ziyenda nkhani zinzambiri. Actual report yatuluka mafuso ena ndameti kunena kuti yayankha mafuso ena sinayankhe pakubambwera interesting two issues imene kunena ya human factors ndi environment. Okay, environmental if you like, kuti zikuonekabe kuti mwina ukadaulo wa anthu amene ankayendesa ndi gimene udakambidwapo mripoti imene komanso nyengo ndeti mati mwina tikhalepo pang'ono tionepo pamene papa the human error imene kunena anthu ena alinapo kuti anthuwo anatisiya amene manenera that they cannot defend themselves. However, panali zinthu zina zimene anthu apeza mene zimakhalira even ngozi za ndege imene ndaonerapo ineyo ma air crash investigation amayamba kuunikira pamene popo. The first point imakhala kuti kodi anthu oyendesa ana amayizwa bwanji ntchitoyi. Now zikuoneka kuti ma licenses zawo sadali renewed at least for 7 years. Ngakhale zimayina kuti azipanga every 6 months. You renew your license every 6 months. Komanso akuti zijaramati instrument flying IFR, they were not trained in instrument flying. Zimene okay, timafuna tikambika zimene zozo komanso medical. Yes, medical repujeni sinali current. Zimene natazia zana pafupi malingana ndi concentration. I think zimene zimafunikira ukada uloyendesa ndege umaina kuti uzikhala kuti china chilichonse chikwenda bwino nthupi mwakomo kupatula mapepala. Ndimati tiunike nkhani imene iyi then tizaonekapo nkhani ya nyengo komanso zipangizo za ma-airport mathu aviation infrastructure mwamsanga yambe ndino yo uchenipepani ndithu ndizikanga ndikutamakisani. We have 30 minutes but we have so much very quickly. Cholinga chathu sopanga blame the dead. Koma ndiona ngati dziko titengerepo phunziro pa zimene zinachitika. Mulipoti muchapana mafotokoza akuti anzathu azanyengo meteorological office amapereka folder imene imakamba za nyengo weather folder koma amayipereka upon request. Amapereka khala kuti abayiro andegeo apempha. Zikuoneka kuti sana pempe not just ulendo but even the day before sana pempe. Ndimaona ngati kuti pamene popo something was wrong. Komanso ma systems athu could have been there to help. Kunena kuti even pilot yo atakhala kunena kuti anaiwala system ena khala kunena kuti iya chapanthu watu amadziwa zonena kuti weather mzuzu sina libwino. You mean simunakanena kuti ngakhale simunachita request koma indeed you need this kwasiya azipita exactly kwasiya fanya sana be pa system zake ndotani pamene ponso tuphunziraso china chimene chokuzana ni ma pilot yo kunena kuti kodi mukunena kuti pali standard yote mena umapanga renew ma license yo pafupi they were not licensed, they were not renewed. Ma medical reports ao kapena ma medical examinations ao aoneka kuti they were not current. Kodi amapanga amaonikira zimenezi ndani kwa MTF amaonikira zimenezi ndani. And would you allow the whole vice president ndi ena wonse amana kwenda nawo ndeke imene the VIPs important Malawians nditu kodi ayendesedwe ndi anthu onena kuti mwina my license awo sanali motero yes vuto la kundeke mukangotengera kuti ayi komati munthu anali no experience mwanakwisa zimafunika kuti munthu huyo tinamva for example mayacha anali kuchipatala ndi mwana you know, and from there did she go back for a training? No, went back. Pamene ponde kuti ma systems once again sinofuna kuti tichite dwell kwambiri on the individuals koma on the system yathu ku MDF uko taiunikani kuti even atakhala kuti ma situation ngatamene wawa people should not blame you and azinena kuti koma kwathu mbali yathu mnayesesa no human error mwina nkhani ndi amashini kapena zinthu zina anthu ena anakonza koma apa mwapereka loophole yoonesa kunena kuti in terms of systematic management panali failure. Ndinene kuti malingana ndi anthu ena amene munanena so kwambira kwa program timakati kucheza ndi anthu osiyana timayankhulana ndi ma pilot ena amene amaulusa ma commercial flights ndege zonyamula amatiuza kuti malingana ndi mwambo ulusa ndege every 6 months timayenera kuti tichite renew license yathu. Now forgive me but they are flying ordinary people. Awandamala masiri kunena kuti anthu ndosafunikira but these are ordinary people. Anthu awawa okuti they were meant to fly a president, a vice president, yes. Ndikumakhala 7 years yasana bangere new license yawo. Eneyo abangu pamene popo iyamba kusonjola ndobino khani. Mafuso watu fusanawa. Yes. Alifusawa ndifusula bwino. Ndipo ku MDF kungara kuonira. Yes. Aziyamba kumalo sana kodi amanganira ndani supposed to check kuti this chifa pano tini magali moto machisanso tindi bwana myama yangania magali moto. There is no way fitinga makweli gamo to so if inatha pamene bali munthu wina akamene ntchito yake kuyana na wefu amene ajawa so ku MDF yes ndiye kuti panali negligence on their part kunena kuti mukutaka endese avipi ndi anthu ena komano ma medical report medical status yawo sili current. Yes. Komanso the licenses have not been renewed. What gave them the confidence? Just the experience of the people or what? So if you ask me, apa MDF inaponyapo. Apa inaponyapo and tikamapita kumapeto kwa programu hii.
tiwaloza chala kunena kuti you could have done better on this part. Chabwino. Chifukwa chokuti I don't know kuti niyo malamulo ndotani kwe mtefuko whether you allow malola muntu babe poposo ndikofunika tifufuza. Because standard procedure ya kulusa ndege nimeta ndina baba. Wasa ya kulusa ndege gali moto yoti license yo ulibe. Yes. Ya don't nena kuti imeti makamba za 6 months ababa. This is imeti tukupanga find out if fail. We took an interest to find out. So the standard procedure is that every 6 months you need to renew your license. To imagine that some people were flying kwa MDF with an expired license. How mwana wayani adalola kuti anthu awawa in this minutes alilimo akaendetse ndege the VP chizolowezi chimatipweteka malaimo chifali chizolowezi komanso pala anthu ena ma departments ena ngati ku MDF nthawi zina anthu timayang'ana kumbali chifukwa cha momwe aja timakambana aja ata national security izinzazida izinzasilikali msamakambepo kuulusa ndege ndi kuulusa ndege kanthu esilikali kanthu esivilian ndipo anthu amene mukunyamulawo ndi anthu amapuma amatakufa. I think my standards aviation samatengere compliance based on military or non-military orientation ayi nditero pamene pomanena bo yes ndimafanya vomelezana ndi papa kuti pomapereka folder yopereka focus ya weather mene ilili ndi kumadziwa kunena kuti akuti ife mene palili panopa tikudziwa paya pano nyengo mene akupita sili bwino now pali procedure imene akwenda tayo afuse kunena kuti weather report maruti wandeti chite bwanji akuti chimaperekedwa upon request iniyo mene muli mukudziwa zona kuti nyengo sili tani tayiona sili bwino popeza anthu asana fusi in your right thinking nuganiza kuti basi atha kungopita procedure. The procedure is you must request. If you don't request, you will not be given. Go and face the fact. Go and face the folk. But the question is, isn't that tells you kuti anthu ena wamba kuiwala tima basic ujeni because probably you have not gone back for the fresh. Yes. Because the fresh course kaja kama kakuthandiza so remember checklist ine mene maziwira ndege sana nyamuke kuyenda ukapanga amapanga check chakuti tabanga check chakuti tabanga check some box we have. Do we have a weather report? No, we don't have. We can't. And you don't have a weather report. You're proceeding. Interestingly, wonder and actually anasintha the normal route. Yes. Anasintha the normal route. Yes. And even after kusintha, they still did not have a weather report. Now, ku management amakhala ndima wa mena risk management. Kunena kuti mwendi fundo zanji zimene muli nazo pa company kapa organization kandi pachani kapena kukalkulate kachito kuti atakhala kuti chitakhala china chachitika zisabwerese mavuto ochuluka. In other words, pilot atakhala kuna kuti waiwala weather report muli ndi risk management strategy yotani yonena kuti imeneyo sakhale impact yokuti takuyika manthu ena company katundu company mavuto ndikuona so risk management failure pankhani imeneyo apa ndikuti takambapo za ma pilot iwo komanso takambapo za nyengo sitoche ndaphatikiza tipite kunkhani ina mosunga nthawi mukuona apa takali pano ndi ya hot current program imene timabwera pano kulankhula pa nkhani zikulu zimene zikuchitika mdziko muno. Lero tikukambirana za report imene yatuluka ndi a commission of inquiry. Anthu amulungu tikukambirana nano pa tayang'anako kwa ma pilot imene tanenera muja you can't blame the dead komano panali zinthu zina zimene tikanatha kuchita bwino tibwera kuma recommendations kuti kama kwamkula nanu ino akwe MDF mo zikuoneka kuti kumeneko zikuvutani in terms of how you managing ndege zanu komanso ma pilots anu. Tikukambano nkhani ina ya zipangizo ma airport mwathu ma infrastructure zathu zikuoneka kuti airport imene tiliko nkhasako ndi Lilongwe ndiomwe ndi Kamuzu International Airport ija ndiomwe ukhanga ili kunti zinthu utina tanthauza kuti chileka njoperewera mzuzuyo nde maila uthamangisa anthu sasaduse patani we. That's how bad it is. We cannot even build a fence. We cannot. Mene timabela mene tikubela ndalama mziko muno. We are shameless people. We are stealing misonga mara. We can't even apolisi umathamangisa agalu anthu memu jambo pafuna kuti ndege at least anthu atabayiba azithomona be kuti tisonga be ndalama zina kubanga kupata at least umuntu sungabe zose nde amene mukuonera program ino ndi mpava pano pati zizifusa kuti kudikira kuti zachitike ndi chani kuti tisinthe umbava wathu. Do you have some responsible stealing? No, there's no responsible. I thought there's at least what constructive tabako nkubeba malioka msanga kuti nkubeba malioka chonde musanga nyazi ora imodzi nyazi tikambatu anthu abanjalama samuchipepezo inde akawa mitembo ida abo ida kwa 5 billion and ndapolisa ba yiso tikubwera ku polisi na zinthu zathu ukangouluka muliongo muja kutuluka pera pake pamepo suma ziwa kuti pakuuluka chani pakutani ngati dziko ifeyo
we are okay. We are okay kumakhala kuti mwamba mwathumu sitikuchita ku manage bwino ya. Then ngozi atigwira ngati chonchi tikhala ngati noti ninzero kwambiri basi kenaka kambola kaja kamapezeka kuti kata. Basi we are back to normal. We don't want to change things. Achunga. How can we have my airports? Alibezi bangizo zokwanira and we still call them my airports and we still want ndege zizitera malonga na mene. Akuti radar system ili pa Kamuzu International Airport yokha. Moti mukamakhala kuti mukupita ku Mzuzu kamena mukulu kupita ku Blantyre. Nkofunikira kuti kuzikhala mbusa kapena wansembe. Kuti zikozo kuti azipempherera. Mtasidi. Ndikuzani tu. I mean kufika pa size yonena kuti akuti ndege makafika kwendeni ndi akakhali izikwavuta ndi amaenda M1 uja kumamuona M1 kuti amene atithandize kuti airport I think ili chapa uku ndi kuchivavi I think chiwanja I think airport ili apa. Are you sure? Pali big imangonisa kuti you are now in Mzuzu, you don't know where. Are you sure? What amene ada ifeyo tikhale dziko ndani. In fact that is more it's more of an airstrip than an airport. Yes. Because you can't call it an airport. Ilibe sipangizo sosiana even ndege yo super instrumental uje navigation is visual. So muchifunga muntu maso atu inu ndine tinaenda ndakumana ndi chifunga. Bwana. Ndikukhumba kuti mapepe. Timathandiza ndi vanhu tikayisa gapo. Ine ndo ngana lo maona yellow line. Kachinzira manga na achimene apo tikwenda. Yes. The fog was so much. We couldn't see masana. Koma ndikumakanisa kuti mundege muja ndi anthu akuti atisanga kugisa ntchito zipangizo fandege zathuzi they're so outdated timakuisa ntchito mapilot yathuwo they are not instrument rated, they are not IFR. No chindegecho chilibeso zipangizo zimenezozo airport iso ilibeso zipangizo zimenezo and then we are flying. Exactly. And we are risking the lives. Go ahead, fly. Now this is the painful thing. Anthu amene timayika maudindo akwera so ndege kupita kunja. Yes. Amaona ma airport, amaona zinthu mene zimakhalira. Kodi sizimakupweteka ni? Sizimakupweteka. Atira kwisi. No la kwisa bambali. Zimene tinkanena tsiku lina kuti. Even mene chili chikamuzu stadium. Yes. Yes. An accident waiting to happen. Yeah. Okay. Komano popeza anthu akwapita mpira nkumaonera mpira nkubwera. So when it happens, God forbid it happens. Yes. Kumaza khala no anzeru that particular time. That is Ayimvela chicha. Yes. Ayimvela chicha, guys, we should not be. Why are we putting it on water? Titayankhula last time defend. Yenu mayankhula chanchani mukubweresa anthu fiye data. Fear ni what you don't know is what you must scare. Yeah. The fact that you know anthu asuzidwa kuti chichisi chinthu choti exactly that thing has expired. So wonder if you look at how we're getting into this report. Yes. People might accept possibly kuti inalidi ngozi inachitika. Yes. But how silly were some of the systems along the way? Yeah. Some of these were very silly. Yes. Some elements needed somewhere to act. Fuso ndilo kuti zimene zanga kozi ndani. Are we that poor? Kuti sitingagule feti barada systems nkuika my airport if we want it to be called a country. Yoti tili ndi ndege malo tela ndege. And we know pamalo potela ndege pamaina pakhale zida. Zoti pamalo ko pasitela ndege. Ndezimene zozo tulephera kugula zida zimene zozo. Ngati tukanika kugula kuti mazithemba timatha kupempha. Titaonesa report iyi kuti taona zachitika choti thandize ndikereda system ku Blantyre ndikuli umzuzu. I'm sure ina thandiza. But the point of the matter is pana birthday yanu. Yes. Simungama kasunkhise yanu ndalama kuti apange birthday yanu. You understand what I mean? Especially airport ayionesa. Yes. Ino malo amachita kwateka ngati kuti barani yafoja. Look at this thing. And departure. Presidents have come and gone. Yes. Amatera. Yes. Chilichonchi. Yeah, ndikamba kuti amatera aboma abwera lina kubwera we still have that and we're still calling it an airport. And ndege zimatera pamene pachapa. And even after ngozi kuchitika so nothing is going to happen. That's how we are. Ndikana tsura kuti even if COVID-19 came today, yes, it will still wipe us. Itipwetekati. Because inationesera apa ndipaujeni pakia apa. Chileka sir. This one is Chileka. Chileka. Pacha akonzako kwina international terminal mwamba mucha koma even ukafika calling that a terminal what? Alipaka international terminal. Zikhala ni nyazi. Akuti international terminal mkwele mwamba. For the sake of this one call that a terminal. For the sake of not call it a terminal. Let's not build something that looks like a terminal. Koma we can do better. Let's not magnify. We can do better. No. Yeah, you see maiko anzatu osauka anzatu. Look at Ethiopia.
those guys anaona kuti kundege kundi ku business tikoza kutukula, you go there, you see these guys are serious. And you have tourism. Yes. Mujani. Yes. And the people are going to be landing on that thing. Actually, Rwanda sona kumanga mayapo. Ufuna bigisa na nuje nifuna kulanda habu ija. Afuna di habu ikale ku Rwanda usani kale ku Addis Ababa. Exactly. Ona ni pesa ya bomba anzatu apita. Kodi feo ndramazo. Timali tikatenga. Tikaba. Ma projects ata makarotani. Akulu ndi ndani amene atipulumuse. Ndi ndani atakonze kuti akulu tatseka kaye mzuzu tufuna tike ku zinthu zoyenerera timange mpanda. Anthu asamaoloke pamene papa. Even pachileka kamaoloka. Ndege zikamauluka makhala anthu atayima kuchire kuja akoloka mzuzu pene koko. Ndichita kuleka ndi njira chikhalire mene. Anthu amadusa mapita makwawo pa airport. Apolisi akakunena akulu tithandize ndi ndani angapanga chiganizo chimene ndi ndani. Kuti Mesiya ndinuyo kapena tidikire wina akubwera. Chabwino. Apolisi ndi amene adali oyambirira kufika pamalo pamene paja izo zosakangane report latiusa bwino. Yes. Inuyo ndi amene munafika pamene paja munajambula zithuzi nkumagawa. Yes. Mu polisi mwanumo kutsani kwanuko munabaso 5 million iso. Pamene paja mundege muja adanyamula chipepeso 5 million imene makapereka kubanja kwa Kasambala idali mundege meme muja. Ndege ija simungana kuti idaphwanyika pepa idali malo amosi pompaja. Munaba ndra 5 million ina malere ndi impact malere pamene panafika oyambira kufika we padala apolisi amene anajambula zithuzi zimene mpaka lero anthu timakhala nazo kuswa mtendere kulephera kugona tulo. Kodi nchitidwe wa apolisi pa crime scene komanso pa ngozi ndi wotani mutakhati kuona pano even mafayilo anthu akulembesedwa ma social media achunga iyambeni nkhani ngati ndipo munimvesese. Yes. Ngati anthu amene anapanga zimenezi nothing is going to happen. Palibe chimechita achitikire. Then kuli bwino kuti samapange ma commission of inquiry. They're useless. Why am I saying so? Yes. Kuli kumzuzu. Yes. Ali ndi list ya apolisi onse amene anapita kumene kuja. Yes. Gulu la apolisi amene anayamba kufika malo amene aja at the scene. Mugwadziwa. Yes. Onse aja they are suspects as we speak. Yes. One. Pali nkhani yonena kuti pama ethics samene opanga leak zithunzi zija to the social media. Inu munduze ma ethics anu amalola malamulo akagwideka ntchito kuti apange zimene zija police ndipo ngati anaphwanya ma ethics china achitikire ndi chani. Ndipo nkhani imetenera kuilondoloza ngati dziko. Number 1. Number 2. Nkhani iyi yonena kuti katundu wina anasowa specifically 5 million. I'm telling you kunena kuti kodi kumaganizira kunena kuti mitembo ili apo. I thought choyamba chona you be shocked. Mine a vice president kapena uyo no amaya chauti no this ena na police anzao amene pamene pajapo munthu uli busy kuyangana chisaka wapeza capital and then our country kumadalira anthu hotela kunena kuti we are safe. No we are not a safe country. Ngati anthu angapange zimene zozo mitembo ili apo, trust me, we are not safe as a country and something has to be done. So tiona Mr. Chiti abana wapeza uli mpaka nema tema ndikai iwe sigwira akuzofanya mwana wafuna tukwana no chabe asa tukwana koma china chake chiti choti chinoti palatapo amene for TV ndiye ndichisindira chimenecho chabe koma no I feel very embarrassed on behalf of these police officers ama show yani law enforcers abana kufika pamalo and they do what they did chambula zituzi nkupezeka kuti zatuluka mafoni mwawo mangosi ya itungonena kuti 5 million iso pepo yapirira kuti now fusomera zimene kunena wayanda kunena kuti certainly alipo amene anafika kuyambirira and madam IG uko kapena commissioner woku Zuzu ali ndi list. Yes, some overzealous police officers amene they are very unethical, senseless. They couldn't think if this thing is very sensitive. The vice president is even here. Chino yanga yamba ndipange chani. A police officer who is supposed to protect us cannot think straight like that. Ndalama za sowa mene mwana nena kunena kuti ma suspects andrama izi za kuti pepeso na police edi tifusane tuuzane zona ndani amene adapita huko mayo amu ndi wapembe pakati apa ananena kuti amanga anthu kuti longweso atamana enda nzikwaje ndina amanga anthu ena ndani amene kuti anthu mukamanga anthu macho maina ndani mamangawa tikhaleso ndi list ya anthu amene adapita huko kuti who were the first police officers pamalo angosi pabedwa ndalama ena najambula zisuzi opepera ndi ndani anthu ameliwa zochititsa manyazi to imagine kuti panali katundu wina anapezeka. Report yomwe tinayo ndio kuti wallet ya vice president inapezeka ndi ma contents ache watch inali somene inali chinthu chodula I think inali gold watch anapezeka ndi katundu wina one amene wo
5 million, what happened to 5 million? Singangosowa 5 million. And believe you me, kaya anthu adakhawana kadatani, you can easily see tima element tota twena kanali ndalama. Adapanga you apolisi chira koma ndalama izizi. Tizipeza. Tizipeza komanso ngati mukudya zasoka. Ngati mukudya zasoka izizi. Chimachitika kuti chinthu ina matsoka ili bwanji. Ndalama za mukudya zamagaza no apolisi. Kulira uku. Apolisi. Isi mungayizembe. Munali oyamba kufika pamene popo ndinuyo. Munazungulira. So munangofika kugoyima. Nchifanya wina nkajambula zithuzi. Maenda pamene popo. Wina nawo nachikwama. Kuteka nonse munagwirizana munagawana olo wina naba chikwama kusunga. Ngati wewe unali mmozi manthu ofika pamene popo suda pange nawo ndiye ntchito ikhaya iweyo. Umpeza nana bachikwamayo tufuna tikudziwe ticheze naye. Amsisia mukumbukira kuti panaliso commission of inquiry ina imene inapeza kunena kuti panali apolisi ena amene kuti afufuzidwe ndipo akhale under discipline. Mukumbukira inquiry imene? Yes. Exactly. And mukumbukira kuti mpaka pano sinamvecha That's happened. Yes. So this unena kuti why do we do this? Why do we do these things? If ngati sisi kufuna kuna kuti anybody should be held accountable, then what's the point? Ndeba nalino tampering. Kapena tine kuti how we handled the crime scene. Adandaula even as athu amene ankafuna kupima mathupi. Zinthu zidasutidwa zinaba kodi ifeyo sitimaziwa how to handle. Yes apa ndikuona kuti mkono wanu mayimika msanga. Yes ndawo tilibe. Ineyo how sensitive issue imene generally. Abana aliyese amene munthu wake brain yake makwira ntchito would not rush kwamba usunta zinthu. Like what? But the moment you begin kusunta ijisi kujibiritsa anthu amamba kukaikira madani banji osangozungulira pamwe kupakateza nkudikirana kuti akula kulubwerani ndapeza malo aja tenti ambire limozi zinthuzi panali na mapanga zina nzawo inazana bwezi. You understand? Mpaka na wemjefuno eyiwe tasiya chambula. Yes. So zimene zimachitika pa crime scene po ndi zimene zimapatsa anthu mafunso kodi muri zikukhala tundwanji because even amene amaisa matupiwo they complain kuti mwina madali azithuzi sana apeze mene zinthu zinalili anthu ankaina kuti akapimire pompo ankazina ndi zina koma samba kusapezeka kwa magazi chani zimene zikuyenaso kuti tizizifotokoza bwino anthu enaso anena kuti presentation ya information ikuyena kuti muzimvesesa osakuthamangira kuyankhula chifukwa ife tinabwera pano ndikukhala ndi nthawi yoti timvesese bwino achunga isi ine ndikuona correlation ya kupolisi ndi army. Apolisi pa crime scene akafika samafika kuthula kapena kumakhuza zinthu kapena kuti kuzigwiragwira nkutani samatero amaitcha kunena kuti ndi tampering ndiye kuti mukononga umboni. So awanda apolisi ona anapita ku training school afika pamene panja awadalira. Are you sure kuti inuyo simmadziwa ndingadziwe ine ona I'm not a police officer kunena kuti imene mapanga ndi tampering ya crime scene? Are you sure? Ndiye zimene zikuoneka zonena kuti ma ethics kapena kuti ndondomeko yakagwidwa ntchito kumeneko mukuona kuti ndi kuti anthuwa anazolowera amathopa china chilichonse against zimene anaphunzira ku ameso tinanena kunena kuti ndondomeko ya zinthu ma checks aja amata kuachita miss out ndikumayendesa bendeke. What you see is tinduku polisi komanso ku ame mwina anafika pa msinkhu womanena kuti they are above the law, accountability above the law. Tipemphe ngati ku ame ndi ku polisi simungathe kupereka chisanzo chabwino, simungathe kupanga comply to my standards and ethical compliance, ndiye kuti dziko lino lili pa moto lili pa mavuto because timadalira imweyo. Tibweraso nkhani zisi zinati nthawi yatithera tikufuna tikambirane zakuti akuti a president sankaziwa kuti achilimali kunoko achimwendo ankaina kuti akwere pa ndege imeneyi komanso kodi response yathu tikakhala ndi ngozi mwazisisi tikuphunzira zimene zikutivutaso tikupitirira lessons then tinapereka ma action kuti amene akuyenera kuti ayankhe mlandu ndi ndani fa pali nkhani zina zake abantu ayankha ndithu ayankha amene ayankhe kwa 5 million wina so ayankha kuti ndi mwana wa ndani ankalola ndege imeneyi kuti ziuluka in the state that it was. Who ordered the suspension usikuti? Yes, kuti tasiya search tukamba za search iso pamene anapisa ntchito kachizungukena akuti anapanga tactical pause. Yes, tactical pause. We're not that daft. Yeah, we are not. I like you. We are not that daft. You can try kuti musewere ni mau, but we know what you did. So proceed next week. We'll proceed next week. Kuti Satane then hot current is up with anima recommendations ache. Out ayankhula ifeo tili ndi anthu ena ake amene tikuyenera kuti tinene kuti uyu achoke. Uyu adakozesera. Mukapanda kuchotsa uyu anthu aganiza kuti mwakuti ife tine naso pano. Tilonjeze pamene pochunga titokoze kuti tali limozi Dzulo buno amsuku titokoze kuti mnali tilali limozi.